Buindì. Jo mi soi apene jevade e su la taule o ai preparât dut ce che mi covente par fâ di gulizion. Imparìn insiemi il vocabolari par podê fâ di gulizion. Ogni matine o bêf une scudiele cul te. Disêt cun me: scudiele di te. Dentri dal te, par dâi savôr, o met la mîl une, po dôs sedons di mîl. Se no ti plâs la mîl, dopre il zucar. Une sedonute di zucar. Ce mangjio? Ben, sempliç, o mangji un o doi o trê o cuatri biscotuts e ju met dentri dal te. Po dopo o mangji une fete di pan. Parsore la fete di pan cuntun curtìs, domandait di jessi judâts di un grant, o met un pocje di margarine e le sparnici parsore de fete di pan. Parsore de margarine o met marmelade di pomis di bosc. Marmelade di pomis di bosc. Duncje, tornìn a ripeti insiemi. Une scudielute di te. Un, doi, trê biscotuts o biscots. O mangji une fete di pan cu la margarine e cu la marmelade di pomis di bosc. Cualchidun al puest de margarine al met la spongje. La spongje. Po dopo, dentri dal te o met la mîl par dâi savôr o il zucar. Sêso pronts par fâ un zûc cun me? Vie! Inte imagjin che si presentarà devant dai vuestris voi cumò, o vês di cirî une fete di pan cu la spongje. Mostrait duncje cul dêt la fete di pan cu la spongje. La fete di pan cu la spongje e jere cheste. Le veviso cjatade? Brâfs!